Amaleta bishobora sinugo mambia igondo mora yo somenya kirogo kisi count pasana clash faram ase kire Kenya bona iga nega nito twale chinkwano chokolate omolembe Kenya na okubwatirana twalile amatuka matambe chikwani chikukwana ka Kenya nichibitina eliomana na okogecha nako nakwa chensi chinguru echaletire amatara man Kenya gose abantu bakule ibintu byasaliwe abantu bande lakini utakokara mangana yonse nego natanga kero monta sako to kabene MCA ebene mutuleti ebene barase ndese okorwa tie korwa somolembe tutanga somolembe na odeba sabaito abaga kabaito bangina baito ngito tokora sisi yetu ya Kenya kwa sababu ya dogo tokata mangosalia biashara bieto otowita tweka banyane twate uchumi ya berembe ani nto banyane twa changire uchumi kosalika ngosabanga Kenya nabeko bage nte kama kubwata kana kero monto kale ruwa bano mochumba kutanga somo no bwanje no molembe sisi ya Kenya nabo ge kanisa eso kutanga somo lembe tebase komokia koira atuende yo kubwata nabasae nsakinda senge njonga mba chikwagwe kanisa ime tiko morandi atene kutangasa omolembe no bwamate obuya kubwa kutangasa kweligeria ogusikwa kwa ibeko manyene alira bekenye bwata masikano omolembe tukansi okurangirikwa nengo chisaba basta ba minto n'abasasiroti n'abaraibonsi abechi kanisa ao nima yatenga chikanisa cheito nchiatana negete lakini ensetole imene yemo ekoroko Kenya abago twale kanze koroko PH twale gospel embassy twale catholic twale SDA asana tuta iguanane korengamene toko somie buku lakini ase obwo okoba abana inchi ba Kenya twensira abana inchi amana aba minta ba Islam we are just the same igonto ba isa ko siriense yaito na kerokene nto twaro wo babu na barai to so ego join ya maybe toege mesa serikali ko toege mesa chensi aso ko banga abana bana baratuite tigato baba le mereri to kwanira abana baito ase kene na so bwanjani ekera mangana ba koboria na kene mina mono around ye mangana ba koboria tinya maiti bijego ekima tane kama yukanga ba go sherekea abanda ba mwa baba itetwe last year June na in the process abanda bagakwa bono ntoko taka kona korra abantu bagokwa engenje kamineyo kwenda nonye no minister oli Murkomen otebetenga abaskari mbabwato bosubole bogo tumia risasi ekitaligendo kia utatika karoko lengere no ninje nako bomoskari etoke ng'abantu bangenkeire igera itakabere bwe konyake gose bago itokwe igo tatika lende bono kobo minister ntoke rotwara wisdom inke omanya mina kiyo communicate ya manganao konago sabe president yeito na gekobeka chi minister ba Murkomen akesau ase na buna nta kere kobeka bagaka kongirake bakomenya na kibako ando amangana iyo wikira lero komenengo kwana eserikali yegurenga abana mbago saire mbabwate omuchando bono mwalioye ingitoko kora tigato ichamo ekanisa eserikali chi county ya bagapa na bonsi nabasaba nabantu bebigoli yawao tokwana nganga kitoko ira Kenya yeito chimotu amangana ali Fred Matiang'i akwana Sunday moske Fred Matiang'i alina mangana yenge nchomononga Kenya nkimantu naba Kenya tigato chamo tore na kitoko ira Kenya yeito chimotwe libatoko yesali igona ari gukwana na mono ukia saba sae baito abo babwate haki yo kuandamana bunere likira se katiba lakini mono amandamano muna twara ya rorira abeire kurwa matuka maega nturara mandamano igo bagote anga mandamano yo morembe lakini goikera bono igekero korora ebindo biri gokorera lituria mandamano tokonyara kurigyo morembe asa mandamano yo nyore no morembe yo mubwoka nare gusaba abasaye baito ase mo kuandamana kamuranche renda mono mutige kobogoria magena mutige kobogori chinungu asenge njo sofa Kenya nturara mandamano ya amani ntokanyeteri tukolimbe like limo tokora omorembe goso kuandamana kubwata omorembe